Jón Gísli, sæll og blessaður. Sæll vertu. Herðu, það nú svolítið nokkur ár síðan ég sá þig keyra torfærubíl. Já. Það búið að vera bíð. Já. Þú engu gleymt sig. Já, ég, nei, litlu. Já, svo það var svo litla sem að maður kunni. Já, svo við rifum þetta eins upp, þá var ég Hafnarfirði á insane. Já, nákvæmlega. Þar settur hann á toppinn og fór að smyrja í koppa. Já, það, hann var aðeins, hann þurfti aðeins að kíkja á þar. Já. Hann settur í. Ég, það reddaðist allt saman, sko. Það var vel smurt í hjá honum já. Og skilaður í lagi. Hvernig var dagurinn á þér hans? Bara fínt, þetta var gaman. Já. Já, já. Og þetta svo átti von á? Já og nei, ég vissi ekki hverju átti von á. Þetta var bara að prufa það. Jú, þetta var gaman. Ég sá að í annaðri braut á Þorsten tóttu svona hátt stökk á honum. Já, það var fór. Fjöðurakjörðis alveg virka þræðir hjá okkur. Já, þetta var mjúk og fín lending já. Og það var ekkert að því. Það er orðið ágætt hjá okkur. Og ennum við okkur vantar orðið annað konverter í skiptinguna. Hann latur af stað hjá okkur. Ja, hann tekur á snemma eða? Nei, hann tekur á snemma. Okay. Tekur á lágt og hann á leiðinni og vorum að vona að fá hann fyrir þessa helgi til að prófa hann. Já, hvað á hann að stala hátt hjá okkur? Nýi fer í 4 og 5 plus, þessi er í 3 og það er bara allt og lágt sko. Okay. Latur og leiðir og alveg stað. Þú vantar að fá hann fyrir Akureyri að það ekki? Jú, hann kemur bara eftir helgi. Nú, ok. En, til að detti í hús. Svo brutum við drif, þannig að hann skiptum hann líka. Já, það var drif sýnda þúr hjá okkur í? Já, hérna í seinustu. Það var ekki skaft eða? Nei, það kuppaði drifið í sundur. Það var eitthvað sem ég heldum að hann búin að koma fyrir, hann var að skoða betur. Ég var sýka að í kattkerfið þetta var eitt drifskaft og svo þegar ég horfði á hann hendis upp í loftið á bróðiðin og hann fyrir það skrítið þeirra skaft. Já, þetta var hluta drifi. Já, það er svona dutt en þetta minkar og minkar sem við erum að gera, þannig að þetta er bara fínt. Skemmtilegt, sem leiðist takk.